Speta. Fare l'incrocio. Cosa volevi fare te adeso, il prossimo? Perché se vuoi di Carina c'è anche... Da paella, cioè, hanno pulito tutto, va. E c'era un casino di gente che mangiava paella.